Nunatsinni sakkutooqarnerulernera innuttaasut ilaannit ernumanartoqartinneqarpoq. Nunanulli allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt eqqissisaavoq. Sakkutuut maaniittut maaniinngillat, innarlerniarluta maaniipput takutinniarlugu kisimiinngitsugut aammalu nunarput paarineqartoq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermi Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnerisa immikkoortuisa aappaat aqagu aallartittussaagaluarpoq. Nunattali nunanit allanik tatisimaneqarnera peqqutigalugu Inatsisartut ualeq manna immikkut ataatsimiinnerminni kinguartitsipput. Nunatta inissisimanera pillugu nassuiaat. Tassani saqqummiussooq Naalakkersuisut siulittaasuat takanna. Naalakkersuisut siulittaasuat Inatsisartut ataatsimiittarfiani ima aallarniivoq. USA præsidentiata oqaatsit assigiinngitsorpassuit atorlugit nunatta pigilernissaa, aquttuuffigilernissaa oqariartuutigaa. Tamanna siullermik 2019-imi pivoq. Oqariartuuteqarnerlu sakkortusisamik 2024 naalernerani uteqqinneqarluni. USA præsidentiata 2025 aallartinnerani suli ivertinneqaranili oqaaserisani ivertinneqareernermilu kingorna nangittumik tunuartinnikuunngilai. Ataatsimullu eqikkaraanni oqariartuut anguniagarlu tassaavoq: Kalaallit Nunaat USA-miit pigineqalissaaq aqunneqalerlunilu. Nunatta qaammatini kingullerni 14-ini ilungersuanartumik inissisimanera peqqutigalugu Inatsisartut 2025-mi ukiakkut ataatsimiinnerisa immikkoortuata aappassaaneerneqarnissaraluaq kinguartinneqarpoq. Ukiakkut 2025 immikkoortup aallartinnissaata siuartinneqarnissaa Naalakkersuisut siulittaasuanit partiillu siulittaasui sinnerlugit qinnuteqaammik siulittaasoqarfik tigusaqarsimavoq. Nunatta inissisimanerata oqallisigineqarnissaa siunertaralugu ulloq februar aappaat Inatsisartut ataatsimiittarfianni immikkut ataatsimiiffittut ilanngunneqassasoq siulittaasoqarfiup akuerisimavaa. Siulittaasoqarfiup tamatumunnga atatillugu oqaluuserisassani immikkoortumi nutaamik ilanngussaqarnissaanik Naalakkersuisut siulittaasuata qinnuteqaataa siulittaasoqarfiup akuerisimavaa. Taamaalilluni oqallisigineqartussat aappassaaneerneqarlutillu pingajussaaneerneqartussaagaluit februaarip 12-anni naammassineqartussaagaluartut Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnissaannut kinguartinneqarput. Piumasaqarfigeqqisumillu aqqusaagarnerput pissutigalugu Naalakkersuisut suliaminnik annertusisimanerat angalanerulernissamullu pisariaqartitsinerat pissutigalugu ukiakkut 2025-mi immikkoortut 2-mi oqaluuserisassani immikkoortut upernaammut 2026-mut kinguartinneqarnissaanik Naalakkersuisunit qinnuteqaat siulittaasoqarfiup taamatuttaaq oqaluuserisimavaa. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen ualeq manna pisut pillugit Qanoruumiit apersorumagaluarparput, tamannali iluatsinngilarput. Kalaallit EU-mik USA-milluunniit qaninnerusumik suleqateqalernissamik pinngitsaalillugit toqqaaqquneqaraluarunik EU toqqassagaluarpaat. Isumasiuinerup tamanna takutippaa. Aperineqartut 65 procentii EU-mik suleqateqarnerulernissaq nunatsinnut pitsaanerpaassasoq isumaqarput. 5 procentiinnaat USA-mik suleqatiginninnerulerusuttut. Tassalu qinersisartut pingasuugaangata marluk EU-mut qiviallaanerupput. Aperineqartut 29 procentii isummersimanngillat. Tusagassiorfik Københavnimi inissisimasoq The Copenhagen Post taamaallappoq. Isumasiuineq isumasiuinermik naliliisartumik Sune Steffen Hansenimit The Copenhagen Postimut piffissami januaarip 22-aniit 29-anut suliaavoq. Inuit 600-tiit apersorneqarput. Qeqertarsuarmi nukappissat marluk Kalaallit Nunaanni politiit qamuteralannik ilungersunartumik ajutoornertut taasaannik ajutoorput. Kalaallit Nunaanni politiit tusagassiuutinut nalunaarummi taama paasissutissiipput. Politiit nukappissat 15-inik aamma 16-inik ukiullit tammaaneqarnerannik sapaammi unnukkut nalunaarfigineqarput. Nukappissat qamuteralattut ualikkut tallimat eqqaani kingullermi takuneqarsimapput. Innuttaasut nukappissaanik unnukkut ujaasipput, nukappissallu ajutoorsimasut nalunaaquttap unnuap qeqqalernerani tanneq qulingiluat siumorneqarlutik. Nukappissat taakku inuunerminnik suli navianartorsiorput. Taakkualu Air Greenlandip qulimmiguuliannut ilaatillugit Nuummut Dronning Ingridip napparsimavissuanukaanneqarput. Nukappissanut qinigisaasut kalerrinneqarput. Politiillu ajutoorfiusumi sukumiinerusumik misissuileruttorlutik. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt danskit illersornissamut naalakkersuisuat peqatigalugu utoqqarmiut Kangerluarsunnguanut arfininngormat tikeraarput. KNR-imit angalasut malinnaavigaavut nunatsinnilu sakkutooqarnerunera pillugu naalakkersuisoq nassuiaateqarpoq. I Nuuk her til formiddag sammen med Vivian Motzfeldt, som jeg jo har haft et Danskit illersornissamut ministeriat Troels Lund Poulsen nunatsinnut arfininngormat tikeraarpoq. Tassunga atatillugu nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt utoqqarmiut Kangerluarsunnguanut angalaqatigaa. Vivian Motzfeldtip nunatta tatineqarnera eqqaavaa. Taamaammallu sakkutooqarnikkut sillimasoqartariaqarnera pingaaruteqarnerarlugu. Pissutsit pitsaasumik nunatsinnullu aamma illersivimmi, illersornissaqarnikkut pitsaasumik kivitsinissaq piumasaqarpoq, maani nunatsinni annertunerujussuarmik najuuttoqartariaqarnera. Avaqqunneqarsinnaanngilaq nunatsinni sakkutuut piffissami kingullermi amerlanikuusut. Taakku ilaat utoqqarmiut Kangerluarsunnguaniipput. Nunatta illersornissaanut ikiuuttut Vivian Motzfeldtip qanimut qutsaviginissaai pingaartippaa. Maanga najuulluta, ornigulluta, aamma suliamik kivitseqataasut ornillugit, qujaffigalugit takullu, isitsinnut nammitsinnut takullugit, orninnissaa isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq. Utoqqarmiut Kangerluarsunnguat erngup nukinganik nukissiuuteqarfiuvoq. Maannalu sakkutuunik paarsisoqarluni. Vivian Motzfeldtip nassuiarpaa sooq immikkut paarineqarnissaa pisariaqarnersoq. Attaveqaasersuutigut taakkuupput immikkut paareqqissaarneqartariaqartut. Attaveqaasersuutigut taakku innarlerneqarpata nunarsuup sinnerani attaveqarnigut allallu innarlerneqartussaapput. Taamaammat attaveqaasersuutit taakkua annertusisamik massakkut paarineqarput. Nunatsinni sakkutooqarnerulernera innuttaasut ilaannit ernumanartoqartinneqarpoq. Vivian Motzfeldtili eqqissisaavoq. Tassa pingaarnerpaatut pissutsit nunarsuarmi allanngornerat. Sakkutuut maaniittut maaniinngillat, innarlerniarluta. Maaniipput takutinniarlugu kisimiinngitsugut aammalu nunarput paarineqartoq. Sinerissamik nakkutilliinermi annaassiniarnermilu suliassat maanna Issittumi sakkutooqarfimmit isumagineqartut Air Greenlandimiit isumagineqalernissaat isumaqatigiinniutigineqarpoq. Sinerissami nakkutilliinermi annaassiniarnermilu suliassat Air Greenlandimiit isumagineqalersinnaanerat pillugu oqaloqatigiinnerit ingerlanneqartut Illersornissaqarfiup nittartagaatigut allaaserineqarpoq. Tamanna Issittumi Atlantikullu avannarpasinnerusortaani illersornissakkut piginnaasaqarnerulernissamut isumaqatigiissutip immikkoortuata siulliup isumaqatigiissutigineqarnerani aalajangiunneqarpoq. Tassani aliparnaarsuutit Challengerit atorunnaariartuaarnissaat suliassallu nunaqavissunit isumagineqalernissaat pineqarpoq. Suleqatigiinnermi nunatta silaannartaa immikkuullarissuummat misilittagaqarluartut nakkutilliinermi isumaginnissinnaanerat pingaartinneqarpoq. Illersornissamut ministeri Troels Lund Poulsen tamanna pillugu ima oqarpoq. Isumaqatigiissummi siullermi immikkoortut ilaanni nunaqavissut suliffeqarfiinik suleqatigiinnissamut isumaqatigiissuteqartoqarnissaa taperserneqarpoq. Taamaammat naammagisimaartorujussuuara Air Greenlandip suliassanik pingaarutilinnik Issittumi Atlantikullu avannarpasinnerusortaani aliparnaarsuinermi annaassiniarnermilu isumaginnissinnaanera pillugu Illersornissaqarfik Air Greenlandimik isumaqatigiissuteqarnissamut periarfissaqarmat. Air Greenlandip aliparnaarsuinermi annaassiniarnermilu suliassanik isumaginnilersinnaanera nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip nunatta peqataaneranut pingaaruteqarnerarpaa. Air Greenlandip Issittumi alapernaarsuinermi annaassiniarnermilu suliassanik suleqataasinnaaneranut periarfissaq inuiaat sakkutuullu illersornissaq pillugu suleqatigiissinnaanerannut ersiutaavoq. Tamanna aamma Kalaallit Nunaata illersornissakkut isumaqatigiinniarnermi peqataanerata pingaaruteqarneranut ersiutaavoq. Taamaalilluni illersornissami suliassanut tamakkiisunut peqataatinneqarnissamullu siunnersuutitta tusaaneqarnissaanut aamma periarfissaqarnissamut. Alapernaarsuinermi annaassiniarnermilu Air Greenlandimit suleqateqarneq 2027 naalernerani ingerlanneqalersinnaassasoq Illersornissaqarfimmiit naatsorsuutigineqarpoq. Isumaqatiginninniarnerit ingerlanneranni Air Greenlandimiit oqaaseqarfigineqarusunngilaq. Canadami generalguvernøri Mary Simon Danmarkimut Kalaallit Nunaannullu februaarip ulluisa sisamaanniit arfineq-aappaannut tikeraassaaq. Generalguvernøri tusagassiuutinut nalunaarummi taama ilisimatitsivoq. Mary Simon Mexicomi pisortatigoortumik januaarimi tikeraarpoq, februaarimilu nunatsinnut Danmarkimullu angalassaaq. Mary Simonip Danmarkimi kunngissaq Frederik aamma ministeriuneq Mette Frederiksen ataatsimeeqatigissavai. Taassuma kingorna nunatsinnukassaaq, tassani naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen ataatsimeeqatigissallugu. Canadap sinniisoqarfiata nutaap Nuummiittup atoqqaartinneqarnerani Mary Simon peqataassaaq. Ataatsimeeqattaarnermini Canadap Kalaallit Nunaatalu oqaluttuarisaanikkut kulturikkullu ataqatigiinneri Issittumilu siunissami suleqatigiinneq nunallu nammineertussaanerat Issittumi nuna inoqqaavisut toqqaannartumik peqataaffigisaat naqissusissavaat nukittorsarlugillu. Mary Simon ICC-mi inuit Sibiriameersut, Alaskameersut, Canadameersut, Kalaallit Nunaanneersullu kattuffianni ukiuni arlalinni siulittaasuusimavoq. Taanna Canadap Issittortaani aallartitatut atorfeqarnikuuvoq, aamma Canadap Danmarkimi 1999-imiit 2001 tungaanut aallartitaraa. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassaatigut, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.